Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Manga kito duduak siko, Mat? Rencana kan bacarito, Pak. Membahas suatu masalah nan ado jadi pembicaraan viral. Jadi, di kalangan mudo. Kito-kito ko salamo ko sering mancaliak dan mandanga siaran-siaran, streaming-streaming langsung dari berbagai macam kelompok, ya nak? Betul. Nah, jadi kito mulai dari caro nan ketek-ketek, nan kito buek versi Minang. Ha, kan ko. Oh. Ya nak? Yo, betul. Wah yakin, apo pun nan akan kito bicarakan di Suaro Minang TV, itu semuanya harus berbahasa Minang. Nah, yo, ya kan? Yo, betul. Kecuali beko kalau ado narasumber tertentu, kan begitu. Betul, betul. Nah, jadi, kito mancubo manggali potensi anak-anak mudo Minang yang pingin mambuek mode Rahmat, ya kan? Mode kawan-kawan, sia adiak-adiak Rahmat lah yang lain, ya kan? Kawan-kawan kito yang lain, yang sejawat. Nah, kito cubo, apo namonyo, mengarahkan mambuek sesuatu yang positif dalam konteks, dalam versi Minangkabau, kan begitu? Versi Minang. Mungkin dengan caro-caro model ko, paling indak mambuek semua pemirsa, ya nak? Nan urang Minang, khususnya di Kota Batam, ya, ma tahu taragak-taragaknyo jo kampuang. Oh, ya, betul, betul. Tantu sakali-sakali pada saat kito on air Suaro Minang, bisa sajo nanti kito maundang tokoh-tokoh Minang yang ado di Batam lah sukses-sukses, ya nak? Iya, betul, betul, betul. Kito panggia urang-urang Minang yang dengan berbagai macam profesi. Nah, tamasuak sampai ka profesi yang paling randah, kito cubo untuk maundang. Maundang. Karena walau bagaimanapun, serendah-rendahnyo urang Minang sampai marantau ka Batam ko, ha, tapi nyo bisa hiduik bertahan gitu, kan gitu. Betul. Tu perlu kito gali. Untuk manjadian awak sebagai inspirasi, mana? Ah, tu ah. Nyo sarandah-randahnyo urang awak marantau ka nagari urang, khususnyo ka Batam ko, ah. Ya. Insyaallah nyo pasti bisa bertahan. Betul. Tapi lah ado kecek urang, Mat. Urang Minang ko bodoh 3 hari di rantau. Hari kaampek lah manjua urang lain, kan begitu? Ah, iya. Nah, itulah filosofi sederhananya, itu motivasi. Nah, mudah-mudahan dengan kito uji coba Suaro Minang TV kini ko, nah, akan banyak kito mandapek ilmu, mandapek motivasi-motivasi untuk anak-anak Minang yang pingin datang ka Batam umpamonyo, yang pingin marantau ka daerah lain umpamonyo, kan begitu? Betul. Kiro-kiro apo yang harus disiapkan, baa supayo bisa bersaing di nagari urang, kan begitu? Betul. Jadi, ado juo istilahnyo, Pak, untuk jadi ajang, ayo istilahnyo yo, ajang untuk suatu wadah ya, Pak, ya. Wadah untuk bagi kaum mudo, pemuda-pemudi nan ado di Batam khususnyo. Ya, yang urang awak. Yang urang awak. Kalau nak ka bacarito-carito, kalau nak bacarito-bacarito, datang ka studio kito. Datang ka studio kito, buliah juo. Suaro Minang TV, ya nak? Suaro Minang TV, ya. Kan gitu. Ya, kalau nak tibo, wak buek teh talua tibo siko ko. Ah, teh talua lain, Mas. Ah, ya kan? Kok ado tamu kito buek teh talua ko. Nan ka buek lontong ko, ko lontong Malang, kito siap kan siko ko, kan gitu, kan? Nan lontong Padang tu, kan gitu. Kopi hitam. Sembarang lah, beko, nama nan tasadi, nama nan dikandak, ya. Kito jadikan iko sebagai salah satu bentuk wadah untuk urang Minang, mulai dari nan ketek sampai ka nan tuo yang pingin, ya kan? Ya. Yang pingin, ya, mengikuti mode-mode anak mudo kini lah, viral-viral kecek urang gaek, kecek urang anak-anak mudo kini kan gitu. Ya. Apak sabananyo ko baru mancubo lah kini, Mamat. Zaman now gitu, maksudnya. Abuak buliah bauban, tapi kok dapek awak yo agak now yo saketek. Agak now saketek, agak mudo jo saketek. Memang tu paralu, karano kan kecek urang kan batua, Pak. Buliah gaul, tapi bagaul nan bariman kan bisa. Mode kain saruang kan iko, yo. Iko inspirasi dari kampuang, Pak. Iyo, iyo, iyo. Jadi, kalau pemirsa batanyo, "Wah, baa kok pakai kain saruang presenter ko, ciek?" Awak parundo, gitu kan, waktu di kampuang. Jadi, baa kok pakai ko, yo, mangana-ngana maso kampuang. Kalau di Batam ko, dek lah agak jarang. Jadi, mangana-ngana kalau di kampuang, rundo tu sagalo sesuatu yang berhubungan jo kampuang, tu rindu. Ado rindunyo, ado inonyo yang jarang didapek di rantau urang, gitu. Iyo, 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 iyo. Saketek banyak. Kiro-kiro ka mukonyo, selain daripado kito manggali, apo namonyo, kiat-kiat urang-urang awak yang berhasil di perantauan, khususnya di Batam ko, kiro-kiro a lai nan kito buek di Suaro Minang TV ko manuruik Rahmat ko? Kalau versi yang awak caliak, Pak, ado di berbagai tim. Lo kan dicaliak kan, di Suaro Minang TV ko. Yang pasti, baa, adolah nilai positif yang bisa diambiak, pasti salah ciek. Ko bukan hanyo duniawi sajo gitu kan. Akhirat pasti awak kaja juo, pastilah. Oh, berarti ado ceramah dong. Ah, tentu iyo, Pak. Kito undang nan namonyo ustad nan ado suku di balakang, nah. Nah, kok ado suku Caniagonyo, kok ado Sikumbang-nyo, kok ado Melayunyo, kan itu, yo. Jadi, selain tu, mungkin selain ado menginspirasi dari segi agama beko, mungkin yo kalau ka mukonyo beko makin bakambang, kalau soal giveaway, sia yang tahu, Pak? Oh, ya kan? Giveaway ko pemirsa nan Ma tahu pimpinan redaksi wak magiah. Pimpinan redaksi magiah pamanciang, nah. Magiah pamanciang-panciang. Awak, pemirsa, kalau tukang Sia nan paling banyak man-share, banyak komen. Man-share, komen. Awak kalau tukang panciang, insya Allah lagi kan, Mas, nih. Tapi yang positif, pemirsa, ndak negatif. Berarti ado masalah agamo. Oh, masalah agamo. Berarti insya Allah nanti kito akan maundang ustad-ustad kondang. Nah, urang Minang. Urang Minang, minimal yang ado di Batam dulu. Minimal yang ado di Batam dulu. Nah, kalau lah ado dana, lo kito undang lah dari lua tu, kok ndak masalah, nah. Ah, nah, kok Pak Abdul Somad ko, aduh, ma tahu tinggal awak, ah, sudah pemirsa kan. Nah, itu urusan nanti beko, ah. Berarti lah duo ko, ah. Iyo. Tadi, nan partamo, kito segmen manggali potensi-potensi urang awak. Batua. Urang awak yang lah sukses-sukses. Sukses, ya, nah. Ya. Baik itu sebagai pengusaha, dengan berbagai macam profesi lah. Batua, ya, Pak. Ya, nah. Ya. Nan bisa batahannyo iduik di Batam. Ah, ya. Mulai dari zaman susah sampai zaman susah kini lah, liek nah. Ya, batua. Dulu kan susah, ya, nah. Ya. Sampai lah susah kini, ya, kan itu. Ya. Nah, nan kaduo, agamo. Agamo. Yo, itu tu paralu, nah. Itu paralu, Pak. Nan katigo, a manuruik Rahmat lai kiro-kiro nan akan kito cubo diisi di Suaro Minang TV ko nanti ka mukonyo. Kito kini uji coba tu, Mat. Batua, batua, batua. Siap tak ndak teknis ko? Raga siap ndak, Ga? Siap. Ah, Pimred siap ga maatur kami sado ko? Insyaallah siap. Ah, ya kan? Ya, batua. Ah, kini ko awak ngadul-ngidul ajo dulu. Batua, batua. Ah, carito-carito lapau suah dulu. Lapau, ya. Nah, nan katigo, Mat. Budaya penting. Batua. Itu tadi. Rahmat lahia di Batam? Indak. Oh, indak. Sia, kok wak cari urang Minang beko, nan lahia di Batam, wak ajaknyo baso Minang. Ah, iya. Ngarati ndak nyo, kan begitu? Ah, iya. Nah, jadi kito memberikan pemahaman budaya-budaya awak, Batua, batua. Minangkabau, jan sampai generasi-generasi kaduonyo di Batam, semakin tipih budaya tu. Semakin terkikis lah ibaratnyo. Semakin terkikis. Iya. Kan begitu? Walaupun di siko baik ado budaya Melayu, tidak ada masalah, kan tidak bertentangan. Tidak bertentangan, tidak bertentangan, justru saling mengisi antaro budaya Minangkabau jo budaya-budaya yang lain, khususnyo budaya Melayu yang ado di Provinsi Kepri atau Batam, kan begitu. Nah, jadi bidang budaya, ya. Bidang budaya. Berarti narasumber tu nan santiang-santiang beko tu. Ah, itu beko, insya Allah tu, Pak, kalau masalah narasumber kan beko koordinasi jo Pak Jal, jo atasan, Pimred, ya. Lain, ya kan, insya Allah kan lain jadi kito cari, nah. Dicari gitu. Kalau awak kan tinggal untuk Tu kan gitu. Proses di muko kamera itu ibaratnyo gitu, Pak. Kok itu, yo urang nan pandai, nan jaleh nah, adaik nah. Wah, kok dapek yo, Pak. Ya. Namun awak mau baraja lo, nah. Ah, itu. Walaupun lah tuo lo, eh. Ah, iyo. Jadi bisa itu menjadi pembelajaran, indak hanyo sekedar tentang hal-hal yang, ya, Pak, ya, yang selamo ko ndak awak ketahui, jadi awak tahu gitu. Dan itu pantiang untuak kehidupan muda-mudi yang sabalumnyo ndak terlalu peduli atau ndak terlalu mamantiang itu, itu apo sih, cek urang kan. Banyak muda-mudi kini yang awak caliak kan. Terutama, yo, terutama kan urang Minang lah, nah. Terutama urang Minang, jadi nan amak apak Minang, minimal campuran Minang, ya kan? Iyo. Nah, jadi tentu kito indak ingin budaya Minangkabau ko di perantauan terhadap anak-anak generasi muda yang berasal dari Minangkabau keturunannyo, ilangnyo jo budaya itu sendiri, kan begitu. Ndak mangarati, tergerus dengan pergaulan yang ado, gitu. Karena sibuk dengan yang nampak di muko se lah, kayak gitu. Ya, mudah-mudahan Suaro Minang TV ko, ya, Suaro Minang tadi ya? Ya, Suaro Minang TV ko, oh, dek baru cok lupo, Mat. Batua, biasolah, umua lah. Itu samo-samo main. Kalau istilah urang lah satangah baik lo umua, itu lo biaso balupo dah, nah. Iya. Hah? Iyo, Pak, betul, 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 iyo. Mat asli urang ma, ngecek-ngecek tu dari tadi. Oh, ndeh, awak, ya. Awak pingin, kalau Mat kampuangnyo ma, wah, cubo kalua baso kampuang tu dulu. Sapo lah urang kampuang? Hah? Di sapo lah urang kampuang? Ah, ndeh, iyo. Awak asli Kabupaten Tanah Datar. Oh, Tanah Datar, ya. Tanah Datar. Labiah tapeknyo di Batipuah Baruah. Bagi nan Batipuah? Batipuah Baruah, Pak. Oh. Di bawah Padang Panjang. Oh, iya, iya. Dulu sempat urang mangecek kalau masalah Padang Panjang ko, karena Padang Panjang ko setiap Padang Panjang, kironyo kami ko beda. Oh, mantun lah, ya. Samo. Cuman ya itulah. Intinyo awak dari Padang Panjang. Eh, kalau, oh, Katupek apo Pitalah, ya? Katupek Pitalah. Berarti di bawah tu Pitalah lah tu, ya? Di bawah Pitalah, ya. Di bawah Batipuah, ya? Di bawah Batipuah. Oh. Tapi nyo tetap samo-samo. Ah, sapo lah urang Batipuah yang di Batam ko dulu? Ayo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insyaallah, ya, sanak sadonyo, kawan-kawan yang ado di Batipuah Baruah, khususnyo Kabupaten Tanah Datar. Apo lai yang ado di Lubuak Bauak? Ah, awak Lubuak Bauak kampuang. Bauak apo? Lubuak Bauak, Pak. Oh. Di ateh Kubu Karambia. Iya, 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 iya. Bauak, eh? Lubuak Bauak. Ah, itu. Ayo. Jan lupo di-share sabanyak-banyaknyo Suaro Minang TV ko, insyaallah channel ko, streaming ko akan tetap diadoan. Insyaallah. Sesuai dengan jadwal yang lah di kami tantuan beko, satiok malam atau perbaranyo. Ya, kito atur lah waktunyo, nah. Kito atur waktunyo, mulainyo, durasinyo bara. Itu kesepakatan beko, Pak. Ya, betul. Ya. Tapi yang pasti, pemirsa jo sanak sadonyo ko yo harus tahu tu, apo sih Suaro Minang itu, gitu, Pak. Ya, ya. Yang pertamo tadi yang model kecek. Mako lah tigo gitu, Pak. Yo. Nan pertamo tadi menggali, apo namonyo, dunsanak-dunsanak, apak-apak kito yang lah cukup-cukup sukses, cukup sukses dari berbagai macam profesi. Batua, yang menggali pengalaman-pengalamannyo. Ya. Supayo generasi muda, khususnyo yang berasal dari Minangkabau, Sumatera Barat, di Kota Batam ko, Kota Batam, nah. Terpacu. Batua. Nah, tamasuak jo nan di kampuang kan ko. Beko. Ko nak tibo kamari. Ko nak tibo ka Batam, ya. Ah, iyo. Kan itu. Iyo, batua, batua. Nan kaduo tadi, Mat? Nan kaduo, budaya. Agamo. Agamo. Yo. Agamo, cek. Agamo yang padukulo. Betul. Baa manggali nilai-nilai keimanan. Ya. Keimanan, keislaman awak. Ya. Janlah sampai lupo kok baa nan sibuk, baa nan kesibukan kok dima gai awak barado kok salamo ko, insyaallah lah. Dengan wak salah satunyo, Pak, mangundang apo tadi? Ya, ustad-ustad. Ustad yang ado di Batam, yang ado urang awak. Urang awak. Ya. Pemirsa, jadi beko diundang, dijadikan sebuah inspirasi, sebuah motivasi, sebuah, alah namo lai, Pak? Sebuah semangat lah untuk awak yang khususnya, apolai kalau nan surang-surang di Batam, Pak. Betul, ya. Kan ndak saketek juo urang Minang. Banyak. Urang Minang yang di Batam karajo, urang gaeknyo di kampuang. Ya. Nyo masih mudo. Masih mudo, alun, bujang gadih. Bujang gadih. Ya. Nyo masih mangadu nasib ka Batam. Betul. Kadang urang-urang tu ndak ado tampek wadah, yang manjadiannyo apo yo? Manjadiannyo suatu inspirasi gitu, Pak. Betul, betul. Atau wadah. Tampek kadang urang mambuka media sosial, contoh lah kini. Buka media sosial, yang dicaliak itu, geser ateh, geser bawah, geser ateh, geser bawah, caliak di dason ni. Ndak ado je deh. Yang Iyo, Pak. Ande, Mat, cubo, Mat. Hah? Cubolah baco apo komentar penonton, kok ado yang paralu kito jawek, kito sapo, sambia, Oh, ado nan banyak komen ko, Pak. Cek. Suku Pak Rahmat, ceknyo ni. Suku pisang, Pak. Pisang ko pisang tujuah. Iyo, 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 iyo. Sabab kalau di Minang memang kalau suku, ado lo istilah ndak buliah sasamo suku, yo. Cuman amak awak jo apak awak memang sasuku, cuman beda anu aliran. Iyo, iyo, iyo. Ciek pisang Situjuah, ciek pisang bara gitu, lupo awak. Lupo itulah. Kalian ndak samo-samo di Batipuah lah dah? Hah? Samo-samo Batipuah, yo? Samo-samo Batipuah tu. Cuman ciek Batipuah Baruah, ciek Batipuah Ateh, ciek Batipuah Baruah. Iyo, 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 iyo. Lai babeda lah model tu. Iyo, iyo, iyo. Nan katigo kito bicara adat, kan begitu? Yang katigo masalah adat tadi. Masalah adat, ya. Masalah adat, yo. Jadi, agamo, adat, kan begitu? Batua. Agamo, adat. Sudah tu, budaya tadi, secara umum budaya. Budaya, budaya tu. Budaya tu bisa langsuang di situ masalah adat, masalah kesenian, ya kan? Betul, masalah kesenian. Apo sajo bentuk kesenian Minang beko, kalau memang dimungkinkan, kenapa ndak kito cubo hadirkan di siko? Batua, Pak, ya. Ya kan? Ado nan rababnyo. Deh, awak kalau lah mandanga rabab tu kok taragak yo, tapaso awak puta YouTube tu. Samalam tu, amuah takalok, aduh, amuah manangih, gai. Iyo. Hah? Iyo. Amuah manangih, wak, apo lai nan bacarito tu, ha? Bacarito, andeh, iyo. Mungkin sakali-sakali itu kito lakukan, kan gitu. Yo, itu mungkin agak progresnyo beko, Pak. Kalau Tanyo, Pak Rama. Kalau nan Apak, di ma kampuang, Pak? Kan tadi Apak lah nanyo awak, Pak. Kini tu awak lai. Tampek awak, yo. 100, 200 pitih namo tu nah. Kiro-kiro ma kampuang kiro tu lah? 100, 200. Pitih nah. Awak raso mandanga tu, santa lah, Pak, yo. Daerah Apak ko nyo lah gadang di rantau mah, Pak. Ndak ngarati dah. Iyo lah, iyo, KTP Jakarta lo, Pak. Andeh, lah jauah rantau mah, yo? Iyo, KTP-nyo Jakarta. Jadi sampai kini Jakarta. Iyo. Cubo Apak agiah kode lo. Nah, kode ni tu 100, 200 pitih nah aja. Agiahlah clue ciek lai, Pak. Pemirsa nan bisa jawek, kok dapek a nan 100, 200, tunggu lu. Pak, tunggu. Iko ado hubungannyo dakek jo lauik nak, jo danau. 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 Danau atau? Ndak, iyo nak. Yo, danau banyak di Sumbar tu. Oh, danau lai. Yo, danau, barauah danau. Sigarak lah berarti. Tu. Yo. Siap, Bang, angko. Betul. Jadi awak urang Solok. Nah, iyo. Nagari awak Tanjuang Bingkuang. Nah, jadi kalau ado urang Tanjuang Bingkuang, Tanjuang Bingkuang, betul, ya kan? Betul. Urang Kecamatan Kubuang, urang Kabupaten Solok yang ado di Kota Batam, khususnyo ko. Iyo, betul. Nah, ambo urang Tanjuang Bingkuang. Tanjuang Bingkuang, pemirsa, yo, suku ambo Caniago. Suku Pak Caniago. Caniago suku, Pak. Dek Rahmat Pisang tadi, jan bamamak lah ko, Pak. Nah, iyo, masalah suku tu iyo lah, Pak. Ya. Nan kecek urang ko, pemirsa, kok entah nan ma nan tahu nan indak. Sabananyo dek awak puncak tigo batua, Pak. Caniago. Ya. Piliang. Budi. Apo lai? Ndak ngarati kau dah. Apo lai, Pak? Caniago, Piliang, samo Panandean. Ndak. Ndak, aduh, iyo takana. Cubolah, Pak, kito tahu, Pak. Awak yang apal, awak kalau ndak salah mamak awak bacarito dulu. Suku ko diutamo ko tigo, ceknyo. Yang di Minang, wah. Caniago, Piliang. Ma tahu ado pemirsa nan magiah? Nan magiah. Koto. Pak Sapil manjawek, Koto, cek. Koto. Berarti, jadi awak tu pisang tu sabananyo ka ma, Pak? Ndak ngarati, jan batanyo ka awak lai. Oh, kito dah, kalau Rahmat nak batanyo-tanyo model itu, nanti kito cari narasumbernyo. Jadi. Beko awak salah-salah jawek ko. Salah jawek, iyo, batua. Awak lah ni karuang. Oh, berarti ado masalah sejarawan tu, Pak. Masalah di budaya tadi, kan? Bisa. Kalau bicaro adat ko di Minangkabau, ndak mungkin sumbarang-sumbarang so mangecek dah. Jadi, beko salah-salah jawek nyo karuang dek kawan. Berarti kalau masalah, kalau suko jo padusi, harus dicaliak urang cakul dulu, Pak. Iyo, nah, itu tu Oh, iyo. Panjang kaji nah, kalau sampai ka situ. Ah, iyo. Kito cari bana nanti gurunyo surang, nan benar-benar mangarati jo adat Minangkabau, kan begitu. Nah, supayo, apo namonyo nanti, secara berkala kito lakukan supayo generasi muda Batam ko, yang berasal dari Sumatera Barat, mangaratinyo banyak sangeneknyo adat dan budaya itu sendiri. Kan begitu. Batua, Pak. Iyo, iyo. Ande, Mat. Alah, Pak. Yo, sabananyo. Lai ado direspon Mamat urang di situ. Caliak nah lalu, Mat. Lai, Pak, Pak. Masih ndak terlalu sih, tapi kan insya Allah, Pak, seiring waktu, kok kan namonyo baru. Kalau seandainyo kito ko betul-betul konsisten, ya. Konsisten, gitu. Komitmen, ya. Komitmen, konsisten, dan dibantu dek pemirsa-pemirsa di lua sinan, yang urang awak, yang sudi beko untuk share ka media sosial, magiah tahu ka kawan-kawannyo, ka rekan-rekan nan lain, nan ado di Batam lah khususnyo, hadirilah Suaro Minang ko. Insya Allah, kalau harinyo baa, Pak? Jadi batanyo lo pemirsa. Awak tergantung bos sajo. Oh, iyo, tergantung. Bos awak kan ado ko. Iyo. Hadir je, siap je. Itu. Dan insya Allah pemirsa nan agak pasti malam. Ha, mesti malam. Insya Allah malam. Awak siang tu je kepeng lo nah. Iyo, siang tu. Marangkak lo nah. Pai ka sawah tu. Bakureh saketek. Bakureh saketek nah. Bakureh saketek pemirsa. Malam ko awak mahibur-hibur nah. Ah, malam tu nak mahibur pemirsa, kok kalai ma tahu bisuak lah ado lo tabuka teh talua di lantai bawah pemirsa, teh talua, kopi. Labiah lamak carito. Iyo. Ah, itu, Pak, ya. Jadi labiah anu. Jadi awak ndak bisa mamasan, "Ah, minum, Pak," gitu kan lamak. Jo narasumber beko yang ka mukonyo insya Allah hadir, mangawanan awak tiok malam untuk maisi hari-hari. Untuk manjadi edukasi, untuk manjadi motivasi untuk awak sadonyo, khususnyo anak muda-mudi yang ado di Batam. Jadi wadah lah, jadi yang positif. Yang positif. Ya. Oke. Pemirsa Suaro Minang TV yang pada malam hari ko, mohon maaf kami streaming mungkin agak sedikit apo ya, cerito-cerito lapau sajo nah. Lapau sajo gitu. Nan ma nan suko, mohon di-share, mohon di-like, insya Allah, sekecil apapun nan akan dibuek dek Suaro Minang nanti, tentu akan tetap besar jiko ado dukungan dari para pemirsa. Para pemirsa sekalian. Khususnyo urang awak. Awak. Apo itu? Ya, betul. Nyo beko ado je urang lua, inyo pingin mandanga, tujuannyo apo? Pingin baraja bahaso Minang. Pingin baraja bahaso Minang. Ah, ado juo tu. Kalau misal ruponyo cewek ni muko kuniang urang Minang gitu. Ah, kan gitu. Cewek ni muko kuniang urang Minang. Ayo, danga dulu Suaro Minang, cek nah, Suaro Minang TV. Wah, cari baa lah bahaso Minang ko, bahaso Minang di sini. Nah, beko, oh, ado lah nan dunsanak urang Payakumbuah, nan lah ba-o-o lah mangecek nah. Ah, iyo. Urang Solok badatu-datu lah mangecek nah, gitu ya kan. Nah, jadi memang bahaso Minang ko cukup banyak variasi jo, ya. Banyak variasi. Tapi insya Allah masih bisa dimengerti. Masih. Masih bisa dimengerti, insya Allah pada mengerti. Jadi, ndak bosan-bosannyo kami maingekan ketek dukungan dari pemirsa tu, itu berharga untuk memajuan Suaro Minang TV. Ya. Di sadolah kalangan. Jadi, kalau yang bagi menonton, bagi yang mancaliak tayangan ko, jan lupo di-like, di-like fanspage-nyo, Pak. Oh, iyo, iyo, iyo. Fanspage-nyo Suaro Minang TV ado di Facebook. Awak ndak ngarati bana pado itu tu, Mat. Mat lah ngecek tu, tu. Deh, kalau awak, sabananyo ndak lo hebat-hebat bana, ndak tahu. Seketat-seketat aja nyo, Pak, yang masalah anu ko. Intinyo, kalau basobok Facebook, cari se Suaro Minang TV. Insya Allah. Itu ado beko nampaknyo. Mohon di-like, ya. Tolong di-like, di-follow, kemudian dibagikanlah ka kawan-kawan, nan ma nan ado, kawan nan maraso, "Wih, ko siaran baru rancak." Ah, insya Allah. Ya. Makin jadi doa, makin banyak urang nan mancaliak, nan suko. Makin bakambangnyo, makin bisa kami undang narasumber nan katuju di pemirsa, ma tahu, ya kan, nan sesuai dengan kebutuhan awak yang ado di Batam khususnyo, gitu. Jadi itu sajo, ya. Ah, itu sajo, untuk sekadar memperkenalkan diri. Perkenalan diri ibaratnya, gitu. Carito-carito lapau lah, nah. Carito lapau lah ibaratnya. Mudah-mudahan ke depannyo dapek sambutan dari pemirsa. Amin. Khususnyo pemirsa yang berasal dari Minangkabau. Amin. Dan Sumatera Barat, ya, nah. Batua. Semoga acara model ko ya ndak lepeh dari keridhaan Allah Subhanahu Wa Taala. Amin. Nah, jadi ko bukan hanya sekadar ajang mancari awak hiburan, Sesuatu yang diridhoi Allah biasonyo kan lebih lancar, Pak. Betul. Kalau awak dicaliak gitu ya. Terakhir, Mat. Agiahlah saran, agiah imbauan ka dunsanak kito. Ya, walaupun kini Batam lah level 1, tapi jan lengah awak di COVID ko, Mat. Oh. Ah, iyo. Iyo, iyo, iyo. Kini ko, yo, kalau awak kamari kan lah di antigen tadi ko. Ah, iyo, ndak ado masalah, ado lah steril kan begitu ya kan. Iyo, iyo. Awak antigen tadi kan. Ah, iyo, nah, betul. Cuman tibo di keramaian, ingek juo lah, dunsanak-dunsanak kito. Betul. Jan sampai lengah. Betul. Nan COVID ko tetap ado. Nah, jadi, baa, prokes tu tetap dilakukan, ya nak? Betul. Kok kalua, pakai masker, ya nak? Betul. Usahoan jan sampai berada di kerumunan. Betul. Sudah tu, kalau masuak ka rumah, acok-acok cuci tangan, ya nak? Betul, ya. Nah, jadi supayo memang awak kito harus mensukseskan juo program dari pemerintah, Mat. Betul. Mendukung program pemerintah. Mendukung program, salah satunya untuk mencegah COVID, penyebaran COVID, kan begitu. COVID-19. Ya, COVID-19 tu kan. Ya. Biar jan, jadi supayo wali kota kito yang lah bakarajo kareh, Betul. manyampai ka di level 1 tu bertahan taruih di level 1. Betul. Nah, mudah-mudahan zona-zona hijau tu semakin banyak di Kota Batam, kan begitu? Sado alah tu kan tantu ndak lapeh dari peran masyarakat, masing-masing, tantu gitu, untuk manjago, Nah. Prokesnyo. Manjago prokes, ya, betul. Ya, betul, untuk mensosialisasikan hidup sehat kalau orang rami di lua tu, gitu kan. Jadi, ya, itulah, insya Allah lah. Jan lupo tetap jaga kesehatan di lua kan. Ya. Tetap hidup sehat. Ya, tetap mengikuti prokes. Mengikuti prokes apapun yang disarankan. Tetap dalam setiap kegiatan kito. Dalam setiap kegiatan awak, di mana pun awak barado. Iya. Untuk menjaga bukan hanya diri awak, orang lain, orang-orang tercinta, dan lingkungan awak sekitar lah khususnyo. Betul. Boleh yang ado di Batam khususnyo, dan sanak-sanak saudonyo yang ado di kampuang, kok di ma gai. Ya. Insya Allah awak sehat selalu. Amin. Demikian, mohon maaf kok ado nan talonsong dari kanai tadi, ya, Mat, eh? Samo-samo, Pak. Ya, namonyo apo lai, kalau awak anak mudo apo lai kan, Pak, tentu harus banyak baraja lo. Anak mudo tapi lah baranak kan? Mudo, Pak. Kalau 30 tu mudo. Ini kecil lagi. Iya, malu anak. Uban kan tak boleh lecet tu, Pak. Ya. Pokoknya mudo lah, insya Allah lah, Pak. Ya, mudah-mudahan, iyo, Pak Cik tadi kok talendo dari kanai, talantuang dari katurun, bari maaf. Samo-samo, terutama kepada pemirsa, urang awak yang mandanga, yang mangomen, yang lah men-like, yang lah men-share. Kok ado nan tasingguang dari baso-baso kami, karano Suaro Minang TV ko uji coba pertamo kini ko. Ya. Mudah-mudahan kito bisa istiqomah membangun Suaro Minang TV di dalam rangka, apo namo, di dalam rangka memasyarakatkan urang Minang yang ado di Kota Batam ko. Kan itu? Salah satu wadah. Nah, salah satu wadah urang Minang yang ado di Kota Batam. Yang ado di Batam khususnyo. Jadi, tapi tidak menutup kemungkinan kan tu untuk orang-orang lain, kok urang di lua suku Minang, kalau nio mancaliak, baco se, susup aponyo, beko, kalau nak ngarati baso anonyo. Iyo, iyo, iyo. Ado terjemahannyo. Ado translate. Ado terjemahan dulu ya, Pak, beko, yo tim beko. Apo ko, Pak, kalau ngecek model ko, insya Allah ado lah beko terjemahan. Oke, Mat. Iyo, Pak. Terima kasih banyak. Samo-samo. Dan pemirsa, terima kasih banyak lo yang lah hadir, yang lah like, yang lah man-share, kasadoalahnyo, insya Allah kito basobok baliak bisuak. Bisuak. Ya, tunggu instruksi lah dari pimpinan lalu. Ya, betul. Terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.